Ya pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami di program Dokterku, disiarkan langsung dari studio El Sinta TV 94,8 FM Fit Radio Bandung dan 95,7 FM Fit Radio Semarang. Masih membahas mengenai batuk berdahak pada anak bersama dengan Dr. Johannes Ridwan SPA. Beliau adalah dokter spesialis anak dari Bethesda Hospitals. Dan Dr. Johannes lanjutkan kembali ya pembahasannya. Jadi dari berdasarkan penyebab, itu kan tadi beragam, berdasarkan usia juga itu akan ada pengaruhnya juga gitu ya dok ya. Tapi gini deh, kita balik lagi bahas seputar menarik soalnya tadi yang alergi. Bahkan bayi usia 6 bulan ke bawah pun gitu, yang artinya masih hanya konsumsi apa sih biasanya ASI ibunya, ASI eksklusif, itu juga bisa alergi. Ternyata alergi itu bukan hanya dari makanan aja, tapi bisa juga tadi debu, tadi yang anak kecil yang loncat-loncatan di atas kasur itu juga bisa kena tungau atau debu dari lingkungannya begitu ya. Jadi sebenarnya alergen itu sendiri sumbernya itu apa aja sih dok yang bisa menyebabkan seorang anak jadi batuk berdahak atau bayi jadi batuk berdahak? Alergen itu bisa dari debu, bisa dari makanan ya. Makanan biasanya dari MSG yang mengandung MSG atau mengandung gula buatan ya. Okay. Itu bisa mengiritasi saluran pernapasan, akhirnya jadi batuk. Okay. Dan biasanya kalau yang bayi itu ya dari lingkungan atau mungkin dia ada faktor alergi dari keluarganya, dia sudah rasanya ada pilek-pilek sedikit, itu suara grok-grok itu akan hilang pada waktu 6 bulan ke atas. Oh, ini maksudnya mendengkur gitu dok? Enggak, rasanya ada grok-grok bagaimana? Krek-krek kayak ada pilek gitu, tapi dia akan hilang pada setelah 6 bulan. Oke, jadi ini alergi ini kan bersifat diturunkan begitu ya dok ya? Atau didapat saat dia nanti usianya bertambah juga bisa juga dong dok? Tetap, jadi alergi terhadap debu itu akan menetap, alergi terhadap makanan makin lama akan berkurang. Selain debu, terus juga tadi makanan, berarti apalagi ya? Cuaca juga ya dok ya? Dan juga binatang juga ya dok ya? Ya, pets gitu juga. Alergi terhadap anjing, kucing, bulu anjing. Bulunya ya, bukan binatangnya. Bulunya itu jadi bisa memicu si anak ini jadi batuk berdahak. Atau mungkin ada gejala penyerta lainnya juga begitu ya dok ya. Baik, nah kalau yang sudah usianya agak tinggi sedikit gitu ya, bertambah sedikit, tadi bisa karena infeksi virus atau influenza begitu ya dok ya. Atau mungkin ada penyakit-penyakit serius lainnya nggak sih dok? Karena kan kita juga sering dengar juga ada TB pada anak. Atau mungkin memang imunitas si anaknya ini juga akan sangat berpengaruh. Jadi faktor internal dan eksternalnya juga seperti apa ini? Pada anak yang lebih besar, biasanya kalau di keluarga ada riwayat alergi, berarti dia ada kemungkinan juga alergi. Jadi jangan diberikan makanan-makanan yang bisa merangsang batuk. Contohnya apa? Contohnya misalnya makanan yang mengandung pemanis ya. Makanan mengandung MSG tadi itu ya, bisa merangsang. Atau mungkin suhunya terlalu dingin, makan yang terlalu dingin atau terlalu panas, itu juga bisa nggak memicu suatu waktu dia jadi batuk berdahak begitu? Biasanya tidak. Jadi kalau terlalu dingin atau terlalu panas ya tidak. Tapi kalau makanan yang mengandung pengawet itu biasanya akan bisa memicu batuk. Kalau berdasarkan timingnya nih, tadi kan dokter bilang batuk berdahak itu kan ada nggak sih ukuran pastinya kalau ini batuk berdahaknya masih tergolong normal nih? Dalam artian misalnya tadi hitungan dalam setahun mungkin cuma 3 kali 4 kali mengalami batuk berdahak, artinya hilang timbul gitu ya. Itu sesuatu yang masih terbilang normal lah. Tapi kalau yang tadi sudah terlalu sering, seharian sering batuk berdahak, kemudian besok terulang lagi. Nah itu kan harus dicari tahu penyebab pastinya ya dok ya. Jadi sebenarnya kalau berdasarkan timing itu, yang misal kronik atau akut tadi, itu bisa menandakan ini penyakit yang serius atau enggak? Biasanya kalau batuk terus-terusan, akhirnya kita harus mencari penyebabnya. Dan kalau di keluarga memang ada riwayat alergi, ya dibawa ke rumah sakit untuk dicek alerginya. Dites alerginya gitu pada anak ya. Ini yang prick test itu atau mungkin bagaimana untuk bayi? Prick test. Oh begitu ya. Itu mekanismenya seperti apa sih dok? Kan kita juga mungkin pengen tahu lebih dalam. Mungkin di jarinya, di tangan
ditempelin ditaruh Di lengannya. alergen ya. Terus kemudian dilukain sedikit itu. Tapi tidak berdarah ya, hanya di bawah. Artinya ditempel biasa Nggak untuk dilihat. digores sedikit. Oh, untuk dilihat ini anak Ada respon, reaksinya, ya. responnya seperti apa begitu ya. Berarti kalau sudah seperti itu, tapi sudah dipertimbangkan resikonya kan dok, artinya jangan sampai nanti ketika dilakukan freak test malah anaknya mungkin jadi reaksinya terlalu parah tidak, atau kan apa. Sedikit aja gitu ya. Jadi selain mungkin tes alergennya tadi dengan prick test, dicari tahu kira-kira pemeriksaan apa lagi sih untuk memastikan ini jangan-jangan nih anak bukan karena alergi juga nih, tapi kemungkinan-kemungkinan yang lain gitu. Atau biasanya tes alergi itu sendiri saja? Biasanya kita lakukan tes alergi kalau dia batuk yang lama sekali, mungkin kalau dia udah lewat umur 3 tahun mungkin kemungkinan ada sinusitis. Kita perlu 3 tahun ke atas fotoronsen, juga ya. udah bisa mulai sinusitis gitu ya. Ini juga yang faktor alergi yang diturunkan juga tadi ya dok ya. Dan kebiasaan si anak tersebut suka sedot-sedot ingus ya sih. Gitu. Jadi rasanya ada yang mengganjal di hidung, akhirnya disedot supaya maksudnya untuk dikeluarkan mungkin ya. Tapi dia akan masuk di dalam rongga sinus. Oh, terus jadi nanti efeknya jadi sinusitis dan juga tadi batuk berdahaknya itu sendiri juga nggak? Artinya lendirnya jadi jatuh ke bawah gitu? Kan ada saluran yang nyambung gitu misalnya. Pada saat jatuh yang ke belakang itu biasanya pada keadaan tidur. Kalau berdiri biasanya jarang ya, kecuali dia banyak sekali ingus di dalam. Jadi pada saat tidur tuh biasanya keluhannya mulai terlalu berasa gitu ya. Dan biasanya anak-anak tersebut pagi sampai sore nggak ada batuk. Pada saat sore sampai pagi dia sering batuk. Faktor padahal dia lagi istirahat ya, artinya nggak ada aktivitas yang membuat dia jadi bekerja berat gitu ya, tapi justru keluhannya malah jadi makin menjadi gitu ya dok ya, karena memang lagi nggak ngapa-ngapain juga gitu kan. Nah berarti kan pemeriksaannya dicari tahu tadi dengan alergi, dengan prick test, dan juga ini ada sinus atau enggak, ini untuk 3 tahun ke atas ya dok ya, kalau 3 tahun ke bawah enggak dong? Lama sekali batuknya mungkin dengan sinus atau dengan fotoronsen. Fotoronsen dada. Ya. Ini untuk membedakan ya dok ya, ISPA-nya itu, infeksi saluran pernafasannya itu apakah cukup hanya di atas saja atau mungkin sudah sampai di bawah. Sampai ke bawah gitu ya. Jadi kalau ini menarik dong dok, dari influenza biasa dengar-dengar juga bisa jadi sinusitis juga ya kalau misalnya tidak ditangani dengan baik, atau jadi yang infeksi saluran pernafasan bawah gitu ya. Mungkin jadi penyakit yang lebih serius atau mungkin bagaimana? pada waktu awalnya mungkin influenza biasa, terus kemudian tidak diobati, akhirnya dia sedot-sedot ingusnya itu, akhirnya beberapa masuk dalam sinusitis, atau mungkin anak tersebut dengan muntah, sebagian keluar, sebagian masuk pada paru-paru. Oke, kalau gejala penyerta lainnya juga dok, tadi selain mungkin berkurangnya selera makan, atau mungkin ada gangguan pencernaan atau enggak, atau mungkin ada yang spesifik lainnya juga nggak sih dok, supaya kita jadi jauh lebih aware juga nih ketika ada perubahan-perubahan yang terjadi? Atau pasien tersebut misalnya gangguan motorik, misalnya dia susah mengelan, ya, pada pasien-pasien dengan cerebral palsy atau lumpuh otak, dia penyakit yang lebih spesifik lagi dong ya. Keadaan-keadaan tersebut makanya lebih hati-hati dalam memberikan makanan. Ya, makanan cair lebih mudah tersedak daripada makanan yang lebih padat. Oke, berarti kalau bicara penanganan sebelum dibawa ke rumah sakit tentunya untuk menegakkan diagnosisnya, ini penyebabnya apa kira-kira? Apa yang bisa dilakukan sementara dulu ya di rumah gitu ya oleh orang tua atau caregiver supaya si anak ini merasa nyaman, karena batuk bedak itu kan betul-betul membuat risih ya, apalagi si anak yang mengalami langsung tapi belum bisa mengeluhkan gitu dok ya. Apa yang bisa dilakukan? Pada anak-anak dengan batuk berdahak yang banyak, mungkin ditambah minum air hangat supaya agak lebih lega. Itu secara alami seperti itu ya. Jadi banyakin minum aja supaya nggak dehidrasi juga ya dok ya. Karena tadi resiko dehidrasinya itu tapi kalau sangat tinggi. batuknya sering,
ya kasih minumnya harus hati-hati. Karena supaya nanti tidak bisa tersedak. keselak gitu ya Iya. istilahnya, tersedak begitu ya. Baiklah dokter, kita masuk ke pertanyaan sosial media dulu. Nanti dilanjutkan kembali mengenai penanganan di rumah sebelum ke rumah sakit atau dibawa ke spesialis anak ya. Ini pertanyaan pertama. Oh ya, bagi teman-teman yang ingin tanya juga via email, bisa juga di email kami ke drkualsinta@yahoo.co.id. Jangan lupa format lengkapnya, nama, usia, tempat tinggal, dan juga pertanyaan detailnya seperti apa ya. Baiklah, ini pertanyaan pertama dari sosial media dari Ibu Niwayan, Jakarta. Dokter, apakah TB pada bayi tidak disertai gejala batuk-batuk seperti pada orang dewasa ya? Soalnya adik sepupu saya, bayi perempuan, usianya belum genap 1 tahun dan anaknya susah sekali makan. Setelah diperiksa dan dironsen dadanya atau parunya, katanya memang ada flek atau infeksi TB. Obatnya yang harus diminum setiap hari selama 6 bulan atau 1 tahun kalau nggak mempan. Nah, kalau TB anak, apakah bisa menular ke orang dewasa juga kah? Terima kasih. Jadi pertanyaannya ada 2 poin di sini. Pertanyaan pertama sih lebih ke gejala, membedakan gejala TB pada anak dan orang dewasa ya. Karena ini mungkin tidak ada batuk-batuk, tapi ternyata divonis ada TB paru, begitu ya dok ya. Seperti apa itu? Pada anak-anak, biasanya gejala TB itu adalah disertai dengan batuk juga dan panas pada siang sampai malam, sore hari. Terus yang pasti ada faktor pencetus atau faktor penular, misalnya ada di sekitar rumah ada yang TBC yang dewasa. Oke, mungkin tidak ketahuan bisa juga ya. Ya, anak-anak ke anak-anak tidak bisa menular, anak-anak ke dewasa tidak bisa menular. Oh, unik ya. Jadi pada saat ada penularan yang dari dewasa harus ke anak-anak. Jadi biasanya penularan kuman TB itu dari orang dewasa ke anak-anak ya Iya. dok ya. Bukan, kalau ini kan anak-anak ke orang dewasa itu kayaknya enggak ya dok ya. Enggak. Jarang anak-anak ke anak-anak juga enggak ya dok ya. Berarti bisa dibilang anak ini korban begitu ya dok ya, dari mungkin aja gitu tertularnya, kita nggak tahu dok. Di lingkungan rumah atau mungkin lagi jalan-jalan, kan itu kan bisa di mana aja tertular ya. Maka itu awal pertama harus screening di dalam rumah itu tersebut. Oke. Di screening memang ada enggak. Cari tahu ya, Ya. jangan-jangan ada anggota keluarganya yang memang Ya. udah duluan TB paru begitu ya dok ya. Terus kemudian screening yang lengkap untuk TBC dengan mantuk tes, dengan tes mantuk. X-ray, ya, Ronsen. dengan mungkin ditambah dengan tes-tes yang lain. Oh gitu ya, karena tadi tapi biasanya memang disertai batuk juga ya dok Iya, ya. Kalau ini kan tadi nggak ada batuknya, tapi tahu-tahu dibilang ada flek gitu istilahnya, atau infeksi TB gitu, dan bikin mungkin berat badannya ini turun atau tadi susah makan. Jadi memang jadi indikator juga ya dok ya, ketika seorang anak atau bayi berat badannya ini mungkin berkurang, atau dia nggak nafsu makan, atau juga jadi kurang lincah dari hari-hari sebelumnya. Ini perlu diwaspadai juga, jangan-jangan memang terinfeksi penyakit yang serius ya dok ya. Artinya bukan common cold biasa. Tapi kalau nggak nafsu makan misalnya, anak tersebut 6 bulan ke atas, nah bisa jadi makanannya tidak selera. Ya. Dianya nggak selera, atau memang ada cara yang kurang tepat di dalam Menyajikan penyajian? makanan. Oh, Iya. kurang kreatif atau kurang variasi Ya, rasanya gitu ya. betul. Oh gitu. Jadi banyak faktor yang membuat anak jadi nggak nafsu makan juga gitu ya. Entah dia juga mungkin picky eater atau GTM macam-macam Iya. gitu ya dok ya. Baiklah, ini pertanyaan selanjutnya sekarang. Move on katanya. Oke, ini pertanyaan dari Opik, Jakarta. Beliau bertanya seperti ini dokter. Dokter, kalau anak usia 1 sampai 2 tahunan sering tersedak. Nah ini persis seperti yang dokter ceritakan tadi ya. Tersedak saat makan. Apakah itu tanda dia alergi atau tanda penyakit tertentu dokter? Terima kasih. Tersedak saat makan. Apa terburu-buru atau mungkin jangan-jangan ada penyakit yang berkaitan dengan tenggorokannya atau apa gitu dokter? Cara taunya seperti apa juga? Nah, kalau setahun sampai pada 1 sampai 2 tahun suka tersedak, mungkin terburu-buru bisa jadi. Oke. 2, mungkin karena adanya reflux. Reflux lambung. Reflux lambung.
pada saat ada reflux lambung dia bisa tersedak. Ini bukan GERD pada orang dewasa dong? Ya seperti GERD. Oh, cuma ini dialami oleh anak-anak. Oke, baiklah. Ini pertanyaan dari sosial media sudah selesai. Kita jeda dulu sebentar, nanti dilanjutkan di segmen terakhir ya dok ya. Baiklah pemirsa, jangan kemana-mana, tetaplah bersama kami. Kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini.